Dans un village côtier où les vagues chantaient contre les rochers, vivait Kémi, une jeune fille de 17 ans dont la voix était un trésor. Lorsqu'elle chantait, les pêcheurs s'arrêtaient pour écouter, les enfants cessaient de jouer, et même le vent semblait se taire. Sa beauté n'était pas seulement dans son visage doux ou ses yeux pétillants, mais dans cette mélodie qui coulait de sa gorge comme une rivière d'or. Pourtant, Kémi portait un lourd passé. Sa mère était morte en lui donnant naissance, et son père, un homme simple mais aimant, s'était remarié avec Aduni, une femme au cœur étroit. Aduni arriva avec son fils, Tinde, un garçon paresseux qui enviait tout ce qu'il ne pouvait avoir. Dès qu'elle entendit Kémi chanter, Aduni sentit une jalousie brûlante l'envahir. Elle détestait la manière dont les villageois louaient la voix de Kémi, disant qu'elle était un don des esprits de la mer. Tinde, lui, ricanait chaque fois qu'elle ouvrait la bouche, mais au fond, il jalousait l'attention qu'elle recevait. Aduni ne supportait pas que Kémi, humble et généreuse, brille sans effort là où son fils échouait. Un jour, une rumeur enflamma le village. Un concours de chant allait se tenir dans la ville voisine, organisé par le chef local. Le gagnant serait invité à chanter devant le roi lors d'un grand festival, avec une récompense en or et une place d'honneur. Kémi, pour la première fois, osa rêver. Elle imaginait sa voix résonnant dans une grande salle, libre de la mesquinerie d'Aduni, libre de prouver qu'elle était plus que la fille orpheline d'un pêcheur. Mais Aduni, en voyant l'étincelle dans ses yeux, décida de l'éteindre. « Toi, chanter devant le roi » siffla Aduni un soir, alors que Kémi fredonnait en lavant les filets. « Tu crois que ta voix de grenouille impressionnera quelqu'un » Kémi baissa les yeux, blessée, mais répondit doucement. « Pourquoi pas ? Je veux juste essayer. » Aduni éclata d'un rire amer. « Essaie si tu veux, mais tu ne partiras pas d'ici. » Le lendemain, elle lui imposa une montagne de tâches, réparer les filets, saler le poisson, nettoyer la cour jusqu'à la nuit. « Tu ne chanteras pas si tu n'as plus de souffle, » lança-t-elle avec un sourire mauvais. Kémi travailla sans relâche, les mains écorchées, la gorge sèche. Mais Aduni ne s'arrêta pas là. La veille du concours, alors que Kémi dormait, épuisée, Aduni versa du sel dans une tasse d'eau et la força à la boire au réveil, prétendant que c'était un remède pour sa fatigue. Quand Kémi but, sa gorge s'enflamma, sa voix se brisa en un murmure rauque. Elle toussa, les larmes aux yeux, tandis qu'Aduni riait. « Voyons comment tu chanteras maintenant. » Le matin du concours, Kémi se regarda dans un seau d'eau, la gorge douloureuse, la voix réduite à un souffle. Aduni avait gagné, pensait-elle. Mais une vieille femme du village, Mama Ireti, l'intercepta alors qu'elle pleurait près de la plage. « Pourquoi ces larmes, petite ?» demanda-t-elle. Kémi lui raconta tout. Mama Ireti, qui avait été chanteuse dans sa jeunesse, posa une main sur son épaule. « Ta voix n'est pas dans ta gorge, elle est dans ton cœur. Chante avec ce que tu as, et le monde entendra ta force. » Avec un mélange de miel et d'herbes préparées par Mama Ireti, Kémi apaisa un peu sa gorge. Elle enroula un foulard autour de son cou et partit pour le concours, déterminée à ne pas laisser Aduni triompher. Sur la scène, face à une foule bruyante, elle monta, tremblante. Les autres concurrents, aux voix puissantes et claires, avaient des tenues éclatantes. Kémi, en pagne simple, n'avait qu'un filet usé comme souvenir de son père. Quand son tour vint, sa voix sortit faiblement, rauque, presque inaudible. Des rires fusèrent. Tinde, dans la foule avec Aduni, cria « Retourne saler ton poisson ». Mais Kémi ferma les yeux, pensa à sa mère, à son père, à Mama Ireti, et chanta. Ce n'était pas parfait, mais chaque note portait sa douleur, son courage, son âme. Peu à peu, les rires s'éteignirent. La foule se tut, captivée par l'émotion brute qui vibrait dans sa voix brisée. Le chef, assis sur son siège orné, se leva, les yeux brillants. « J'ai entendu bien des voix ce jour, mais aucune n'a parlé à mon cœur comme la tienne. Tu es la gagnante. » La foule explosa en cris de joie. Aduni, figé, sentit son plan s'effondrer. Tinde baissa la tête, honteux. Au festival, Kémi chanta devant le roi, sa voix encore fragile mais plus forte chaque jour. Le roi, ému, lui offrit non seulement l'or, mais un rôle de chanteuse à sa cour. Aduni, rongé par son échec, s'éloigna du village, incapable de supporter les louanges qui pleuvaient sur Kémi. Quant à Kémi, elle devint une légende, la fille à la voix brisée qui avait conquis un royaume, prouvant que la vraie force ne se mesure pas au son, mais à l'âme qui le porte.